Me di la vuelta, mi mente girando. ¿Quién era? ¿Qué estaba haciendo ahí? No quería creerlo, pero ya no podía negarlo. Alguien había estado afuera de mi casa, y me habían estado observando. Corrí hacia el teléfono y marqué el 911 con las manos temblando. Alguien está afuera de mi casa, logré decir con la voz quebrada. Creo que todavía están aquí. Di mi dirección y me dijeron que enviarían ayuda de inmediato. Miré a mi alrededor. Necesitaba salir. No podía quedarme aquí más tiempo, pero cuando me giré para agarrar mi chaqueta, escuché algo en el pasillo. Un crujido lento. Alguien estaba dentro de la casa. No lo dudé. Salí corriendo por la puerta trasera.